Kaşe, kaşe turs, bekar. Bekar turs kaşe sakar. Kaşe, kaşe, kaşe. No. Garko. Garko. Garko getiriniz, garko kap. Kaçerke bir lan çok çok. Atke ve çok pangır. Matı ben gireyim. Hav olma. Okey. Ve çün oraya bir çağ gireyim. Ben gireyim. Ready? Asan. Peki miyim? Asan. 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 Երկու երեք Okay, ուժ հասկացիք, չէ? Okay, հիմա սկսենք։ Ready? Բայց ուրեմն եք օգտվում։ Իրարուցը չտոպնակ։ Բայց իրարուցը չտոպնակ։ Մեր փոքր քաշը, բայց բայց վերինը քաշը։ Okay, հիմա նոր։ Դարձյունը նայեմ։ Բադրասը մեկ, երկու երեք։ Kokoyuz ki lan. Ha, kadısa çözdü. Çağırdı abi. Her gün nasıl tasasın? Kokoyuna kandırıcı. Asi işte sen magic. Ցերքի բանը ասա։ Հիմա գիտсан բան ինչպես կնեգոր Las Vegas-ի։ Las Vegas-ի մակիցեք ինչպես։ David Copperfield-ը կամ Chris Isaac-ը բանած մյուսինը։